Күп йәшәгән белмәй, күпте күргән белә, тиҙәр. Ер шарын уратып донъя гиҙеү түгел, үҙеңдең бәләкәй генә тыуған төйәгеңде күреп белеү ҙә бик сауаплы. Күк Ирәндек буйында, Талҡаҫ күле янында йәшәгән Тимерйән исемле малай сәйәхәт итергә ярата. Быйыл йәй Тимерйән үҙенең тыуған яғында әллә нисә төрлө асыш яһаны. Улым, ат шәп уйнаның. Каникулда тағы ниндәй эшләй торған бер эшебеҙ ҡалды әле беҙҙең. Күл буйында көндә йөрөнөк, ҡыҙындыҡ, һыуға төштөк, ҡымыҙ һауыҙы барып ҡараныҡ, атта йөрөнөк. Талҡаҫ буйында йөрөгән бейәләрҙең һөтөнән тәмле ҡымыҙ әҙерләнгән урын ҡымыҙлыҡ тип йөрөтөлә. Тағартаҡ, минең киленем килә ята бит. Әйҙә, килегеҙ бәпәй менән ҡунаҡтар янына үтегеҙ. Әйҙә, килен, үт бияҡа, алаң менән. Әйҙә, ултыр шунда, ултыр, әйҙә, ҡымыҙ эсәйек. Тимерйән әсәһе менән киске һауын алдынан ҡымыҙ бешеүселәр менән ат көтөүселәр янына килгәндә, һауала ҡымыҙ еҫе бөркөлөп тора ине. Хәҙер тәмле генә ҡымыҙ ҡойоп бирәм һеҙгә ҡунаҡтарға. Ой, һыуһап көтөп ултыраһығыҙмы? Ҡымыҙын тәмле генә. Әсәһенә ҡуйыҡ, ҡунаҡтарға бөтәһенә лә ҡуйыҡ. Ирәндектең хуш еҫле үләндәрен ашап, сәскәле ҡылғандарын ашап, иң Баймаҡ районында иң тәмле ҡымыҙ беҙҙә. Әсәй, беҙ ошо ауылдың ҡымыҙы менән башҡа райондарҙан килгән көрәшселәрҙе лә эсерәбеҙме? Эйе, эсерәбеҙ инде. Кем килһә лә ауыҙ итеп китә инде. Тимерйән ҡымыҙлыҡҡа күстәнәс менән барҙы. Алмалы бәлештәрҙе Талҡаҫ буйындағы иң оҫта икмәк бешереүсе Мәрйәм апай бешерҙе. Мәрйәм апайҙың икмәктәрен бөтә тирә-яҡтан килеп алалар. Ә аш бешереүсе апайҙар ҡунаҡтарҙы, ял итеүселәрҙе һыйлай. Күстәнәс алып килдек. Был беҙҙең Тимур менән һеҙгә алып килгән күстәнәсебеҙ. Ауыҙ итегеҙ бөтәгеҙ ҙә. Эйе, Ауыҙ итегеҙ. Сыҡмаҫ элек ауыҙ итергә кәрәк инде бынан. Рәхмәт. Алай. Луиза. Бына улыма. Рәхмәт. Бына бындай егеттәргә. Рузилгә лә һалығыҙ. Рузилдең өлөшө инде. Бына быныһы Рузилдең өлөшө. Әйҙә, кемегеҙгә тағы ла өҫтәйем әле? Тимур, әйҙә, улым, бына һиңә лә өҫтәп бирәйем. Оҡшап ҡалдымы әллә һиңә ҡымыҙ? Был батырҙар эсемлеге бит ул. Батырҙар эсә быны. Бына ниндәй үләндәрҙе ашап йөрөгәнен беләгеҙме әле һеҙ бейәләрҙең? Бына Азат ағайың менән Иршат ағайың көткән бейәләрҙең ҡымыҙы инде был. Беҙҙең Тимурҙың ике күҙе байынан бире атта. Шулаймы, Тимур? Атта йөрөргә яратаһыңмы әллә? Боронғо әкиәттәге шикелле кем ҡайына оҡшай шуны менә инде, аны. Үгәнде бирәбеҙ. Егет кеше аттан ҡурҡмаҫҡа тейеш, шул батыр, батырлыҡ улай ҙа. Бына ҡымыҙҙы эсеп алғас. Тимерйәнде ҡымыҙ эсеүҙән бигерәк атта йөрөү ҡыҙыҡтыра. Уныңса, көндәр буйы һыва йөрөгән ат көтөүселәргә ҡайһылай рәхәт. Уландары ла йәйге каникулын ат өҫтөндә үткәрә. Тимерйәндең йәйге ялын йәмләндергән йәнә бер эше булды. Ул да булһа һыу инеү. Тау шишмәләре ҡушылған Талҡаҫ һыуы һалҡын һәм таҙа. Күлдең һыуы ла, балығы ла, батҡағы ла шифалы. Шифалы батҡаҡ менән дауаланыуҙы был яҡта ҡойо һылау тиҙәр. Тимерйәнгә Талҡаҫ ҡойоһон шифаханала эшләүсе апайҙар һыланы. Һәйбәт. Бына ошо каникул ваҡыттарында шайтып килеп, ял итеп йөрөй яраймы? Хәтерләйем. Талҡаҫ буйында ғәжәп кешеләр күп булғанына шатлана Тимерйән. Уларҙың береһе иҫ киткес яҡшы хәтерле Илнара апай. Ул башҡортса йәки русса берәй текст ишетһә, унда нисә хәреф барлығын һә тигәнсе әйтеп бирә. Мин ромашка, аҡ сәскә, аҡлыҡ, сафлыҡ яратам. Әсәйемдең бөтә булған ҡайғыларын таратам. 90. Ә Лиана Әхмәтйәнова тигән һүҙҙә исем фамилияла нисә хәреф икән? 16. Әйе, дөрөҫ. Ә һин уны ҡайҙан беләһең? Һанайым. Ә нисек шул тиҙ арала һин һанап өлгөрәһең? Белмәйем, инде өйрәнгән уже һанарға. Бындай һәләтле кешеләр тағы бар микән? Улар Башҡортостанда йә Рәсәйҙә үҙ-ара ярышһа, Талҡаҫтан Илнара апай еңеүсе булыр ине, һәләтен илгә күрһәтер ине, тип хыяллана Тимерйән. Тимерйән Талҡаҫ буйында йәнә бер ғәжәйеп кешене белә. Экран аша кешене үтә күргән врач ағай менән таныш ул. Менә алтын көмөш ҡарайым. Алтын көмөш ҡарайым менә. Тиҙҙән ашағайым. Алтын көмөш Ирәндектә бар бит, кешелә лә бар. Алтын ҡаҙыу эшендә тарын шахта эсендә Уралдары. Мына шулай. Ә ысынында мин кешенең ауырыуын ҡарайым. Мына ошо аппарат менән кешенең эсендә мин 7 орган күрәм, шуларҙы ҡарайым. Шуның өсөн мына олатайыма кеше килә. Ә врач Тимерйәндең хыялын үтә күрҙе. Ә был хыял Ирәндек тауына менеү. Һүрәттәр төшөрҙөк, сәскәләр йыйҙыҡ, балыҡҡа ла йөрөнөк, ҡыҫалаларҙы ла тоттоҡ. Тағы нимә ҡалды әле беҙҙең эшләнмәй? Тауға Ирәндеккә менергә. Во! Ә ҡасан? Бөгөн. Ура! Тауға менәбеҙ. Болоттарҙың йәшәгән еренә барабыҙ. Һөйләштек? Тауға менергә яратҡан кеше түҙемле, ярҙамсыл, хәтерле, йырсы була икән. Йырсы Зифа апай Ирәндектең артышын дауаға йыясаҡ. Шулай уҡ оҙон-оҙон шиғырҙы нисә хәреф барлығын әйтеүсе Илнара апайҙы, Талҡаҫ ҡойоһон һылап кешеләрҙе дауалаусы апайҙарын барыһын да Ирәндек тауына саҡырҙы Тимерйән. Болоттар йәшәгән Ирәндек түбәһенә менергә хатта табип Ратмир ағай ҙа риза булды. Бына улым мине тартып мендер әле. Ой, ипләп. Ой, рәхмәт. Мына ағасы, ҡара әле. Аның башында бер ҡоштар оялағандыр инде. Ҡыйыш-мыйыш үҫкән ҡарағас. Ҡарағас тип атала. Күрәһеңме, энәләре ҡыҫҡа ғына. Ул ҡышын ҡойола, яҙғын киренән үҫеп килеп сыға энәләре. Әсәй, ҡара әле. Нимә ул унда? Йыландың башына оҡшаған. Ташмы? Эйе. Эйе, ысынлап та. Тауға менеү борондан ҡалған йола, ти әсәһе. Күмәкләп тауға күтәрелеп, кешеләр Хоҙайға яҡынайған, теләгәнен һораған. Тимерйәндең ишеткәне бар. Ирәндектә алтын, баҡыр, тимер һәм башҡа ҡиммәтле металдар бар. Гранит, мәрмәр, йәшмә таштары төҙөлөштәргә оҙатыла. Ирәндек бөркөтө, айыуы, бүреһе, төлкөһө тураһында йырҙар йырлана. Мына ҡара әле, муҡ үҫкән ташта. Муҡ? Муҡ була, мына ҡара. Йәшел, ҡартайған була. Талҡаҙ күле Ирәндек башынан көҙгөләй балҡып күренеп ята икән. Ул тауҙар араһынан мөлдөрәп ҡарап, көлөп ятҡан күҙгә оҡшаған. Тауға менеү асыҡтыра. Ирәндектә сейә, еләк, бәшмәк күп, әммә юлға бешереп алған майлы гөлсә бигерәк тәмле. Ирәндектең тау һырттары 100 саҡрымға һуҙыла. Әбйәлил, Баймаҡ, Хәйбулла районы халҡының утын бесәне, йорто кейеме, йыры моңо ошо тау менән бәйле. Тауға менеү кешегә һаулыҡ, үҙенә ышаныс, күңеленә хозурлыҡ, уйҙарына илһам бирә. Тауға менеү ҡан баҫымы, йөрәк, быуындар, тын алыу, ашҡаҙан ауырыуҙарын дауалай. Башҡорттарҙа тауға менеп төшөү оло сауап һанала. Тауға менгән, атҡа менгән, ти башҡорт әйтеме. Мин тауҙарға мендем, сәләм һеҙгә Ирәндектән, тип ҡысҡырып үтә Тимергән Талҡаҙ буйы ҡарағастары янынан. Тын да биргән, йыр ҙа биргән, таулы, һыулы төбәк уның тыуған ере Ирәндек буйҙары, Талҡаҙ тулҡындары. О, ҡурай үҫкән. Ҡара, ҡурай. Да. Кипкән бит тотто. Ана унда еще берәү бар. Ана тора. Шан улым. Каникулың һәйбәт үтте, һәйбәт. Эйе. Нәмәләр эшләнек әле бит? Ҡымыҙ һалғанды күрҙек. Талҡаҫҡа төштөкмө? Төштөк. Ҡыҙынды. Мына матур итеп гербарий йыйҙыҡ әйбәт. Иң шәбе ҡурай таптыҡ. Бик бәхетле эшенә таба инде аны. Уҡытыусыға бирәбеҙ, ҡурай эшләттерәбеҙ, и уйнарға өйрәнәбеҙ. Эйме? Уҡыуға ҙур теләк менән, яңы маҡсаттар менән бараң, әйбәт? Эйе. Эйе.